Papa, kay Maro yan, Chimken? Nakakaawa naman pala yung aso. Hala, kay Maro pala yan. Sus, kailangan magpakit muna si Maro para may Chimken. Beautiful eyes muna. Ayun, ayun. Nag-beautiful eyes. Uy, si kay Maro ba yan? Yung Chimken? Ay, kay Maro pala yan. Uy, kanino? Usus. Wow. Kay Maro ba yan? Yung Chimken? Uy, uy, inaamay-amay po. Gumagalaw yung ilong. Ay, kay Maro. Uy, yun na. Uy, Chimken na.